Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa, ti Proverbio 21, versikulo 18. Sa gabaan, dagiti managdakdakes, tirigat, apanggapda, nga ipalakam, kadagiti nainbag at tao. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Magala kayo iti sumagmamano akadwayo, ket mapan kayo iti bangir at tribo. Anya ka dit aramiden mi ijay, amalakay. Agsawar kayo jay, ket kitain nyo no kasano amaparmag tayo ida. Babaan day tang aramiden tayo, matagikwa tayo ti entero nga isla. Tapno syakmat ti mangidaulo ijay. Ambisyoso ka, at daya imbaga kakasta. Ununam tumot ngamin ni Apo Lakay. Urayam ngamin nga ibagana. Agtal na ka man. Nangat nga to akpay langam si ka. Hala, mapan kayo kitin. Aramiden nyo timbagak. Sige noli, mapantan. Inta nga rudan di ka matan aggunay. Anya ka diti imbilin mo, kadagiti man nakigubat, Tomas? Imbaon ko ida iti sa bali at tribo. Sawarin da, noan niya ti matagikwa tayo iti dagada. Kat, kasano dagiti agnanaod nga amasona ijay? Dayta ti mayat asalodsod. Nalakalae nga mapagsyat dagijay tamabai ti kaaduan aman nakigubat da. Kasano dagiti ubing, dagiti inosente. Mairaman da, no anyaman ti addang nga aramiden nyo ama ibusor kadakwada. Apay madanagan ka para kadakwada? Nasaya at numapukaw da aminen. Tapno matagikwa tayo dagiti kinabak ng iti lugar da. Ado a prutas. Ken si dagiti karayan. Ken ado tilamis na. Kat, kasano dagiti umili, kaasidamat. Ha! Awan bibiyang ko kadakwada. Tinapatag, matagikwa tayo day jay adaga. Ita, tanalpas tayo ang nagdaydayaw ka nagyaman iti apo. Kaya't ko nga ipakaam mo kada kayo kakadwa. Adda na damag ko nga adag pangpanggap amang sakop iti lugar tayo. Kasano no umay da tayo rautan? Masapol nga agridam tayo akanayon. Ibilin ko, asaan kayo abastamangan kadagiti prutas nga itedda, no saan kayo asigurado adagitoy kat nadalos. Ang mga no inikan dagiti kabusor iti makadadaal iti salunat. Wan, agridam tayo. No adda umay agiwaras kadagiti anyaman amakmakan. Kas kumakadagiti kendi kan tinapay. Saan nyo kumaabasta kanan? Kas ti kadwan nga estilo ti kabusor. Iso asaan tayo apaalilaw kadakwada. Apo Lakay, nagpintas nga agpasuda jay a lugar. Nagaduti kay kayong agbunga, iti nagduduma a prutas. Kanjay karayanda, aduti lamas na. Angam Apo Lakay. Ado ti agbambantay aman nakigubat nga amasona. Babae dalaang. Nalakalang apaksyatan dagijay. No mapaksyat tayo ida. Pagbalinan tayo nga adipan dagiti umili. Adda napintas nga amasona. Pagbalinak tong adipan ko. No maabak mo ida. Kat no naglalaing da apumana. Nga uray babae da. Babae dalaang. Nalakaapaksyatan dagijay. Tumuna nga ramidan tayo. Mapan tayo iti rabi. Umataki tayo iti oras adidanam na baen. Inuten tayo ida nga ibusan. Won, Apo Lakay. Magagaranak matan amaadan iti Amazon ang adipan. Masiguradom ka de. Nga adda maparmak mo nga Amazona. Sa anak akasken ka. Agsagana tayo kit din. Taan tayon. Itay kami pa'y anak kasagana. Katuray dagiti kakadwata.
Nakasagana dan. Ala, agawan niyo! Apaman ang sipnget? Agrobot tayon! Wan, Apo Lakay. Sakbay nga guanawan kayo kadagiti sungaban ti lugar tayo. Masapol asang sang kamay sa tayong agkararag para iti salaknib kontra kadagiti managdakdakas. Sige nga Rod, agkararag tayo. Taamangan no umay dagiti managdakdakas. Agridam kayo nga rod kakadwa. Basta makita yo nga dagpangato iti tangatang apana asumsumged ti murdong na. Pagilasinan nga dan kabusor. Adamot kit di madutukan nga guanawan iti ngato, wenno iti tangatang. Kat no makakita da iti kasta, nasken nga agsagana tayon amin. Sige nga Rod, kakadwa. Pangulo Mirna, agrubat kamin. Mapan kamin iti sungaban ti purok tayo. Sige, tarabayon na kayo kumati, Apo. Apayaman manu kayo! Dagiti daduma, ayanda! Ladingitan mi Apo Lakay. Kasla imposible tinapasamak. Tapay! Anya ko matinapasamak akon kunam! Ay, kuwa nga may napulakay. Sumungad kami pailaang. Kat agtudo mo tan itipana. Naubon itipana dagiti kakadwami. Anya! Babay da lang! Hinabak da kayo! Awan pa'y sirserbiyo! Dayta nga rutin nakaskas daaw, Apo Lakay. Awan makita mi a tao. Ngam panamat ti adu a sumabat. Tomas, apay no lipata mo ti panggap mo. Amang ano ga po iti tarigagay mo amang tagikwa iti lugar dagiti Amazona. Kat ad-addan amapukawan ka iti man nakigubat. Saan na mabalin? Itapay taadon tinatay kadagiti kakadwak. Ad-addan niya kagumaak timang pukaw kadagiti Amazona. Kasano? No dagiti mat kakadwa tayo ti ad-adda ama ibos. Ha! Agpanunot agiti sabali pa'y pamuspusan. Tapno mapukaw dan iti dayjay lugar. Kasano kuma? Ay saan ka niya agtagtagari? Tagpanunot akpay tinapinta sa pamuspusan. Di ka makibibiyang! Inkay mangayab iti manglimlimo. Kas kadagiti aglaklako, kadagiti na duma-duma amakmakan. Inkay aglako ijay. Inton kananda, masabidungan da. Wan, Apo Lakay. Dagiti babae ti mapan. Ilako da kadagiti masabat da. Wenno saan? Itadda a libre kadagiti ubing. Hala. Aramidin nyo nga roda da Agustin Bagak. Magagaran akon amang tagiko ay titay taga. Ala, Tino. Intan bilinan dagiti babae, tamang limlimo da. Mapanta ko nam. Ngam nakatugaw kamat. Ah, Ala, dumakder ka ditan. Aganad kayo kakadwa. Ado kano ti aglaklako iti na duma-duma amakmakan. Amangan no saan anasaya at tilako da amakan. Sililimod asiputan nyo ti garaw da. Di tayo ammuno asino dagita. Nabilin amin akakadwa, Pangulo. Saan da basta mangan kadagiti itod ti ganggan naet. Nasayat no kasta. Adag parparik na kanyak. Nga adadakas apanggap dagijay aganggan naet. Itala ang ama pasamak ti kastoy. Nga adda umay aglako. Iso nga rod. Amangan no kadwa dagiti imay rin maot. Imbaglaangan ta nakapagsagana tayo. Kat napasanod tayo ida. Saan na tayo abaybay anti Apo, Pangulo? Gapo ta agtalek tayo kankwana. Awan samet ti madamag ko anatay iti bangir at tribo. Dagiti inikanda iti sabidong at raon. Apo Lakay. Dagi jay simangpat anapan nagsiim. Awan mat kano tinadlaw da akarkar na. No adda ko man natay kadakwada. Adda ko magsasangit. Ngam awan mat. wan nga rod, Apo Lakay. Namin ano ginanda tayo ti biagda. Ngam saan tayo anagbaligi? Kasla adamang salsalaknib kadakwada. Kalukwan da ita, nga damang salsalaknib kadakwada.
At napanunot ko ang remedyo. Tapno maparmag dagiti Amazona. Ibagayo adagos, Apo Lakay. Tapno aramidan mi. Agururay kami, Apulakay. Amangan no daytoyen ti pakapaksyatan dagiti nga Amazona. Kat maadaan akon iti adipan nga Amazona. Mapantayo iti bantay. Tambakan tayo ti paggapgapwan ti danom nga agturong kadagiti taltalon dagiti Amazona. Putden tayo ti danom nga agturong iti lugar da. Sabidungan tayo maten dagiti bubunda. Kat intun uminom da. Matay dan tumatan. Mayat nga agpayso tinapanunot yo, Apulakay. Iti payla ko mga inaramid tayo dayta. Apo Lakay. Kukwa tayo kumanti dagada. Ha! Imposible, adi da pa'y lamatay iti da ito yung napanunot ko. Hala, intayon! Aramidon tayon, tirumbag! Apo Lakay. Nangaton ti tambak ti waig. Kat intun adun ti danom na. Ikatan tayon ti tambak na. Kat agturong ti danom iti ayan dagiti Amazona. Kat malayos danto. Nagbalik tayon! Oras lang, Orayan. Kukuha tayon, titagada! Siya kon ti mangita ulo, iti dua tribo! Adipin kunton, dagiti Amazona! Aguma tayon ang mga dipan kadakwada. Apo Lakay. Uray mano ti agserbi kada kayo, Apulakay. Para mandar tayo langan. At agtrabaho para kada tayo. Alang arod, sumalog tayon. Kat inton bigat, ikaten tayon titambak. Tapno malayos dan. Nagbaligi kami, asawak. Kukuha tayon titaga dagiti Amazona. Pagkunaamot. Awan tumit nga minti panagtalag mo kanyak. Apaman niyag banawag, agrag-o tayo amin. Iti anya agapong agrag-o tayo. Mangnamnama ka iti bagbagak. Kasta nga ta? Imbes nga agrag-o tayo, kat baliktad ti mapasamak. Apay nga minakontraem ti bagbagak, ha? Tomas, sa bali ti agparparik na kanyak. Ha? Dayta agparparik na kin ka kat pagsayaatan. Tomas, kayat ko ang maamuan. Noan niya ti addang nga inaramid jo ako nam. Mapan kami no madamdama iti bantay. Kat ikaten me ti tambak. Kat sigurado amalayos ton dagiti Amazona. Naaramid jo dayta. Kasano dagiti saan aman nakigubat? Saan man nga isuda ti panunutem? Jay kit di daga amatagi kwa tayo ti panunutem. Hala, sumangat kami ni bantay kadagiti kakadwa. Ha! Aha! Apa yan? Nagalis kan, nalok ng titaga amabantikan tayo. Ha! Narigat mat nga agpayso ti sumangat. Ha! Makit kita yung kaditi makit kita. Ha! Agdamot lat agay ayos adanom nga agturong ijay bangir at tribo. Ha! Kaya't asawan dayta. Nadadail tinaramid tayo. Ay, mabalin nga ininunod damit lang nga inikatitambak. Ngam apay nga'y apermitigalis na dito ayan tayo. Ha? Apo Lakay. Kitaan nyo. Ha? Adamat dakkel nga agayos apitak kandanom. Ha? Agturong dito ayan tayon. Ayan! Ay, sos! Angam saan tayo makataray? Nagalis unay ti pitak! Ay, sos! Ito'y tinagturungan ti daduma ganam! Ay, sos! Jay! Taranodor ti danom! Ay, sus! Umayan dito ayan tayo apitak kandanom. Dakasan! Magabulan tayo! Apeda tayo ti pagturungan ti danom! Saan kat nga ijay bangir! Ay! Ano tayo nga agpababa?
Apo lakay. Si bibiyag kayo pa'y kadi. Nabihagak pa'y. Tulungan nagkidi Tanagaboran ti kaguddo ti bagik. Ado ti sugat ko. Tulungan dak. Tulungan dak. Diyak makagaraw. Agpapada tayon. Ay, datayuki din tinaglakam iti ipalakam tayo kumakadagiti amasuna. Agpaisum sa di ko nayo, nga damang salsalaknib kadakwada. Dahita ti atap ko. Tauray ka sa ti panangi kagumaan tayo. Nakarkaron ada tayon tinang sagrap. Dagamot lang tinanggabor kada tayo. Apo lakay. Adupay ti sugat tayon. Saan anasaya at timang tagikwa, iti sanikwa, ti sabali. Di kamat agbalin anaranggas, ta iti udi na, si kamat laeng ti agsagrap. Papagayam, ditan ti nagibusan, ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang darabay, na inbag nga oras kada kayo amin.